Patlav aprelniñ 26-sında gece saat bir buçuqta 101 berdi. Kiyevden 110 kilometr uzaqlığında. Bu aqta nevbetteki levhamızda. 30 yıl evelsi mayıs birinde yapılğan fotoresimlerniñ sayısı çoq degil. Radioaktiv Kiyevniñ soqaqlarına çıqqan biñlerce vatandaş ile videolar sovet akimiyeti tarafından yoq etilgen. 6 künden soñ Hreşçatikten keçken sulh ayaqmaşina qoşusınıñ videoları da silingen. Ondan tek fotolar qalğandır. O vaqıt insanlar bir de bir facianıñ 100 bergenini endi añlay, amma miqyasını tasavvur etip olamay edi. Allo, bu VPÇ2? E, sizde anda ne yana? Esas korpusta patlav. Üçünci ve dörtünci bloklar arasında. Anda insan barmı? E, erkânımıznı köter. Köterem, başlıqnı köterdim. Er kesni, er kesni, bütün zabitler erkânını, zabitler korpusını köter. Patlav aprelniñ 26-sında gece saat bir buçuqta 100 berdi. Kiyevden 110 kilometr uzaqlığında. Çernobıl AESniñ dörtünci reaktorı temelinen yıqılğan. Yanğın başlanğan edi. Radioaktiv bulutlar Sovet Birliginiñ Avropa qısmı, Avropa ve Amerika Qoşma Ştatlarınıñ şarqiy territoriyası üzerinden keçti. Olğan malümatqa köre, avağa uçurılğan uran, plutoniy, tseziy, strantsiyniñ umumiy miqdarı 50 million kürüni teşkil etkendir. Hirosimanıñ bir qaç yüzü kibi. Qazadan soñ aman-aman 8,5 million insan radiatsiyağa oğray. Radiatsiyanıñ qarardan ziyade seviyesi aqqında İsveçiya haber ete. Amma Sovetler Birligi indemey. Birinci bildirüv aprelniñ 28-inde etile. Çünki facianı gizlemege artıq imkân qalmay. 1986 senesi aprelniñ 26-sında saat 1-ni 25 daqqa keçkende Çernobıl AESindeki 4 energobloknıñ binasında onıñ tamirine azırlıq alıp barılğan vaqtında patlav 100 berdi. Neticesinde ise yanğın. Yanğın acele sürette söndürile. Patlav sebebinden reaktor zalı örtüsiniñ çadırı ve maşina zalınıñ damı tüşe. Bunıñ ile 3 energobloknıñ damı yanıp tutaşa. Neticesinde soñkisi qazaiy sürette toqtatıla. Saat 6-ğa yaqın bu energobloknıñ damındaki yanğın da söndürile. Miqyası aqqında bir söz bile aytılmay. Soñra bayağı vaqıt keçkenden soñ akimiyet añlata. Eali arasında şamatanı kötermege istemey edik. Amma Kiyevde radiatsiya seviyesi 100 qat artqan edi. Çünki yel mayısnıñ biri arfesinde başqa tarafqa esmege başlağan edi. Zeerli körümsiz bulut şeerni qaplap ala. Faqat bayram yürüşini kimse lâğu etmey. ÇAES etrafındaki 10 kilometrlik zonası mayısnıñ 3-üne qadar tahliye etile. 30 kilometrlik zonası 6-sına qadar. Tahliye etilgen insanlarnı amamlarğa alıp baralar. Problemler qar obası kibi arta. Paytahttaki süt mahsulatları artıq radioaktivdir. Suv aqqında aytmağa bile acet yoq. Kiyev şeer icra komitetiniñ yolbaşçısı olğan Valentin Zgurskiyniñ şöyle dey. Şeer suvnı Dnepr özeninden ala, suvu ise Pripyat tarafından aqa ve endi kirlidir. O vaqıtta onlarca büvet qazılğan edi ve kiyevlilerniñ temiz suvnı istimal etmege imkânları peyda ola. Kiyev yolbaşçılığı paytahttaki vaziyetni bir nizamğa ketirmege tırışqanda kiyevliler öz qurtaruv yollarını qıdırmağa başlay. Sarafan radiosı tez çalışa edi. Radiatsiya aqqında malümat er yerge tarqatıla. Aphanelerde yod qalmay. Onı em aş, em suvğa qoşalar. Soñra qırmızı şarap ve raqını satın almağa başlaylar. Bir kimse başqasına olarnıñ radiatsiyadan qorçalağanını aytqan edi. Amma er şey alâ da öşek şeklinde. Haber qamaçavını Kom firqanıñ yolbaşçılığı tek 20 künden soñ toqtata. KPSS MK baş kâtibi Mihail Gorbaçov şahsen çıqışta buluna. Недавно нас постигла беда. Yaqında belâğa oğradıq. Çernobıl atom elektrostantsiyasında qaza 100 berdi. Biz nezaretimiz altından çıqqan özek energiyası kibi küçlü felâketke ilk sefer rast keldik. Bundan soñ kiyevlilerge resmiy tevsiyelerni berip başlaylar. Angi mahsulatnıñ istimal etilmesi mümkün, sağlıqnı nasıl etip radiatsiyadan qurtarmaq mümkün olğanı aqqında añlatalar. Şeer künde bir qaç kere maşinalar vastası ile temizlenile, faqat vaqıt qaçırılğan. Çünki ealiniñ sağlığını tek felâketten soñ bir qaç saat içinde yapılğan areketler vastası ile qurtarmağa mümkün edi. Radiatsiya insanlarnı içinden yaqa. Paytahttan balalarnı tek mayısnıñ doquzında çıqarmağa başlağan ediler. Mektep talebeleri ve bala bağçalardan balalarnı vokzalda toplay ve pioner lagerlerine yollaylar. Bala külküsi ve ağlavından marum qalğan şeer deşetli sükünetke dala. Lübov Zadorojnaya, UATV.